mo pia muno ende mwithukisia wa mina kwiwa wathi suwa ndo mana ende ni chainga na yu kilungu ni mbusi sya thayu ni tuma kilumeni itali kanthini wa mbusi sya thayu iyo ni kicha muthenya wa umundhulani muthenya wa chuma tumutungia ngai mo pia nundu wa kutusubia ingi chuma ni kimana kutunenga ende kukoma na oingi twi aima muthenya wa mundi tuithambia nthini wa mbusi sya thayu na ende mwithukisia kukwailile kilungu kini na momitamboni Reverend Dr. Kalama, Pastor Grace Kalama, na kwa Anita wa Mesha Kaleli. Of course ni notanu muno ende kumuona ngaiya musubite na hindi ni notanu muno tikaribu sana. Hindi masito makwa Anita wa Mesha Kaleli hindi chuma kitiliata nenda umutungi ya Yesu mubea nundu chuma kikiseo THAYU na chuma cha wathimo munene utulilikania ndeto sianga ila SYA kikombe chakwa echusuite na nigwite kanga mwino twathimie kwa wingi na timutungia mubeano ndo amawiko make na nzia syake si mwana okonga inuende na utuone oseo ngainethiwe bamwe nenyu na te bamwe nenyu mboyane ni karibu mwethukesia ni mubea muno Reverend Pastor. Yeah, Saint Father nundu wa mwanya usu mwithukesia ndi ukethia ndaiani ya Yesu otherwise nduye nesa ngoya kwani endete mwa ichumwa kikiseo na wathimo mwingi wanga nitukwasia Yesu na kwatendaiya ebandu ne bake ba usumbe ya andu aingi ni mambia ni matethekete na tuitunga mubya kwa kumwithukisia nundu otukonia simu syaku ilo tukonite na maundu meke bathukanira tunenete mwithukisia ngai yakwathime tuikwatiania kubika mubinuke ni mubya muno ende Pastor na Reverend ni utanu muno kila mundu wo ndete mwe karibu sana kila kielelo cha maana muno ni kukwata maubundi siona mautao nundu asuni momena maana mathayu ni maitu kuma bawindi telekela mboyani mwe yethe wa itu na ngai wa itu tikutungia mubea tikuthaitha na kunenebia nundu wa mawiko maku masio na memwana ala wikite na mwithukisia wa itu ala utwikite ithiene undu tutumite mwakani usumuima na yute mweine we 10 na ile utusubite tena mubeano ndu wa misi ela mwe yutungite iwe mwene tena mubeano ndu wa eitu na anake ala mekwibania makwatite umani na we ulatithitwe tukimanisia tena mubeano ndu ala menekala metho ine mwe inuma bangulite metho ina kumanenga bina na yunondo netwoka kana twambililie tukone yeye mwe ya mweine we 10 na ile twakuboya mweine unga yututumie twaboya nikana bina waku nene na andu maku Yesu ututongoze kubikia twamina tese ukutungia mubea si twane yakwithe Yesu ni twaboya amen amen maandiko mangai Pastor ya ningusoma mwithukisia ndeto syangai na nienda kusoma ibuku ya Sabuli wa miongo kenda na musuosu wa 10 na ndisio kanisome misomo ilipa Sabuli wa miongo mwonsa na imwe ni ubo wa andwalako ningusoma musuosu wa 10 wa Asya mithenya ya miaka ya itu ni miaka miongo mwonsa na kanaula wina vinya miaka miongo nyanya indi ngathiyo yayo ni wia na wo nundu ni uthela na ithie ni tukuvita ninkwenda kusoma muswami nini ba Sabuli wa miongo mwonza na imwe ni mboya ya mundu mukuu ni vitha nthini waku ameyoba ndukande keni sonoke onaindi mbono che kwandu wolungalu waku na kundangia te akutukwa kuumbiwe wenda undangie ithi wakwa ivia ya kutoa valando nya kwenda mavinda ndhe musoe 18 onajilani kwa muto wembwe amengai ndukandie kuvikanithi wa nitavania vinya waku ziawani ila yukite utonyi waku kwa kila umwe ukoka mwelukesi wa itu mwendwa tethitwe tuinena confusion ila yithitwe nthini wa miaka ya mutwano ila twasa confusion tuyasya kusaniwa ukethia mundu ndekuelewa twi wakiana twiba na ndekala thayu wo tundu wa kungangana na thayu nundu ndesi ni binda thiba andu ainge ni mazielewa ni miaka yo ila me mutwanoni na mabinda maingi
ila maundu meko aliuka nundu tunaisie mutwaano nu aliuka kuyana na miaka ila ene mutwaano mekala na yu ila mutwaano wambia idwa na ila tumita transition kana kualiuka na miaka ainge malona tangulu ainge malona tame ubudhua ainge malona tabe madharau meudharauliwa no yinza kwethia yu pandu ba andu mad just ila tamiti shock observers kuyana na miaka ndu endete yu confusion yedhobo uliona ndu na kumia miaka miongo monza maitaanisia maileana mai divorce mai vikotine maka apply divorce me miaka miongo monza kana referent onaeka ko vikotine maka apply divorce majikala nyumbe mwe indi ni matanisi ndwithi akila umwe elumu yake kanela kilo mako mawa kikwanza tamabi cha miaka emiongo monze super referent yokwasya ndwithi amutumie koma kaikonde kane kumbini kane koma sitting kana kibeti koma kwasiana ndwithi amome ya apply divorce lakini already they are divorced wameachana yukiwa nena kwa pende to niwa ya kana kibeti nikienda wendo nangina kike ku timu kamba kibeti jamu kamba duchabya myaka eno mekumu no chambia iwa kitemayo kiikuona ndinesa na maundu maingi alama kikwata chona mapinda maingi takiuthinwa na yuke ilili kana kiasi no nevi kwito referent saying ya kamba ila tunamita tunasita stereotype na tunanena bena vinyanthini wa uimi ila tunanenie ndimo kilungu chai 18 na muswawi bayo kwasia pinya keku na THAYU si nthini wa uimi na tuisa kana ivujitu juswitwe THAYU witu uswitwe nikila tunena na nicho mudhuko miwanga iguta wa job kilungu cha miongwele na ile na mswa miongwele na nyanya unaisia ukanena kindu na kikiani gwanthini wa THAYU wako kwa ninene tenaiti ati mukamba kuma tene anenie asia mundu muka aeka kuthikwo akwa maneni umasia mundu muka saa sionthe ailite kwobe ya miyo yake aendete kwa nesu ni ndeto na indeto satani no mekia binyoke thia mundu mukona mukou ona nyinya na itha mwe makuye na makwa asia langu zubo waba ngo dikwito peke beti kimwe kina ndiye wendo chaipi chele kwetha kina miaka ba miongo tukita muanza na kindu kikita mwana ake na chaipi yuki ako kikita mwana msizana chao kia ndio maana yula wisi nuni father juchaye kala kwao father chandi bigala kula kichaitwe you father kilati uweta yu andu mae mawelewa ni myake la mai ya THAYU no mpaka bethu sindu imwe isisia utelemia na ingi sia usani siandu nundu ila mundu wa mana ni bindani jiba numeasia shock absorbers numeasia ukeza kwethi ondu onangalia kila mabiane na malikoni numeasia maundu maku kweyumesia na kusisia wo kwa wo ula na ile taika ni weba nundu kilae na yue tiwo na yuko tetha mathina suma yukanye na ki mesueno pastor we unami na kusoma andu aingine matona kwitha me kusiye na me maneye menene ana imate kumana nundu ethi wani chagwo kana ndeto isu sio troni la tunena andu tinena ndeto mbingi monona nai ona ingi tukethive katute kumana yo mundu aile kwikara nundu nengona bata betha bali kile thina you father we akaingia jijita wa muyangania nuto no ndumuna akaze nyeka koloto kaka kiveti wona ndonya kindu ndetweno ya kwijita kakoloto ni ndeto ya kubuthia nundu wa kulea kuelewa yuke Mbaitu niona wana kapia muno ike koloro kaka kena mialika musuoju mwithuketa ningwenda withukisa ni ndimo kilungu che 18 na musuwa wa miongweli na imwe we asia kekuna THAYU si binyani wa uimi wemeo wenda
wenda akaisa usia wayo na musoa miongwelo ya asia evu ya mundu yuso ni usiao wakanywa wake leto kwa sievu tu asia THAYU wa mundu usoawa ninde toila onena THAYU ni kwa hivyo mkingi ndeto isi andimo yandiketwa na kila tuketa utungi wa ushairi kana poetry kina mafumbo kina mafumbo mateweleko theini na yue lake asiebu ebu tiebu ye luso edo ni usia wakanywa tiebu ni kileko cha mundu na nundu kiandiketwe ne mafumbo nundu tutona kwasia kileko chuso etwe kila waya nicho chuso hae buna nicho weluka na ndini wa mutungi wa shairi eno Solomon etunga na uvasa mwingi ukeza kwithia ndimo eno elokweta nuweze buku yeta wa ndimo kwa uno ngineto tafsiri kio kunena ni jangasi okane na inge 23 muswa muonza asiai nundu otondo mundu uswani ya ndini wake mwene nowo utili eune chorus lakini ondo yumondo swani chonde kelake akili na twese kila swani ya nicho unena twese na kwaneketa masabu ma kila mundu swani ana kila chusu yebu yuko mani je yando nondo nenezi matukwa au maile yu mause odile ku in the abundance of the art so the mouth speaker wega uswe twese ado ni maba biye epio menena nai ona mainena ause ona menena wekindu chapa luka menena ja you father kumanja tuziwe no ona eka chucha we exchange na mundu umana niwo ninalikile ngalinge na luzeka pada still structure tuketa ilobi kwembua nela ngale kiu kuma no kwa muthengi kwa neve akai akili sito sisewe ne maundu tazi wewe alama kwa sia yangai ni alama ngai tata ne point 0 mama tata ne meta nyinya ange maumane jabengi ange maumane tendero na siendoni kuweta ba nundu ni matelema nundu chune chechuse yo monde ando maeleo uelewani miakela maya mutwano nikulika kwinene ya maundu matebo poka confusion ile konisio edhani Mbaitu aliona tukubudwa na aka mwana edhani nawe aliona mwana eta me noni mzee umwe ozete mukwaji wako ne mwana ena agende yokilio komoni ayasia mwimbuthi sia chao no mwezi na kwata mundu umeunga malikia bisi ayo mwana emabeka nundu musende yelewa na mamwe atata ntenda weyelewe yuwe yamba tete ndaka memana pa imundu na ubuthia ta ukuliona nona waile kwata azia ndiwa ukulwa makoli wasu nuweze jue na stress na maundu mauzie kilekoni na bandu ba wandi just ya kamanda esu ni zo miaka yake na yedu kesiondo amwana nundu nando ima mema obizini manene ku ilopi mani mekwati twendeni wandhi ya ito ya Kenya na musenda umeze ya iya atoke lokomoni mwithukisia ni kwasia kila miaka yina challenges yayo nitwe manyisi mwaka wa 0 year kubika miaka 3 ndo theili na tune manyisi ayulu wa miaka 25 kana 23 kubika 45 na tuona kila miaka isuto na mita yina middle age crisis na yumia kela tukite kunena ona yo jina madhina mayo na jina mawito mayo na nomba katuelewe mwithukisia miakani ila tuyo nikenda tuandi just na tuikale ote miaka nikenda kwithiwe mugo. Okay, meja motati mbea nikevye nimukevye muno twagere kameje ondo mwana prezo ende na kiasia mika shop ngalikosia angoloni na mwa menejo akalimani peandu ketheti bawindi tushoke yo baba ila tunaisia ati miaka ya mutwano tunoni emetwano ianika ata tinambililie na mwaka wita 10 year kubika miaka 5 tutasia ni miaka ya kwimaniani toka ingi mwaka wa 3 kubika mwaka 25 ba mutwano twanena twasia
ni miaka ya investment ila tunamita miaka ya ingoi utenda cia wia utekuthiumwa na batesa cia wia toka miaka 26 kufika miaka 45 ila tunametie empty nest nila miaka mwithukiisa tunanena ciana ni ciasoma na imuno ciende na omina ina mina byu na ni miaka yo bandu yo na mathina mayo nundu jina emptiness yuni mwambe ya kutiwa ni ciana nundu mutwano mwambila cia mwele na mwisauti wa mwijao mwele yu mwatiwa mwele lakini muona bina lakini ni siendi twazia mundu umende ethio very active alenda mukapio nyake suyu na jokibeti kindo akia kolile pio maundu maketanda tuna isemia kesu ni yokibeti chosa asiana amwisuwe kwa mana mo kama ya kitanda ni cha muume ukaenda yuwe kwa kitanda ni besi ana ingi na yumuzei na uyeka tokilia kalulu no mujasiana na yumuzei arisote ya kwikata tondwetha yuni go kwenda pio na jamo kana umiye ligini yumuzei yueka father bani bote thitwe na matatwa ngi mawa maibulana na masoso atayu ukona muse atiwa na mukaa mwana ukethe indo ibulanile kana kambia tumwiso kuwe obuku tukwatanga tunondo we nukaka kwatanga kila ngwa kaletwa kindu wako kajiwa kindu wako kwatange nondo na kaletwa mbevi na kana kayambio kwambio siwa kana nokeu ai no mai na ju mwaitu na nusu mwaitu na nuni kwanda nijo kitumi toto na kwithe watu na kesi mbingi cia kutwika atumia amake okwata twana tunini you kesi no yetwe kana influence wa mama baale lingete ta mutoi wa mota aetezo kuwe kitandani nako kaseka kanete yuweke yake kana no ite nene miaka ipende miaka ya mutwano miaka yeto wa miongweli na dhanda tu kubika miongwena neta so yuba ile de kwithe wa ena miaka miongo dhanda tu 52 kodi miaka bakube 70 52 kubika 70 of age la age jitu wetete ya age mundu ena miaka 52 kana 55 na yue paundi kuona pena problem sana etha yuna okazeni kakani mama ni wabikie ligi ni waumie ligi ni wendie kwa mwitu so peundu tona otethia muse peundu tona utethia ila mundu wezielewa na mana thinola ni naguo no address out na in a positive way you mama uyu alita kumanya kana muume wake etho we no ende ye na obo twese no bitu kie menopause we ne la fluid ni yekia kuma na kwanza ni wambie kusiokeania na kwanza ilikuwa imwe wite wo ukethe iwe inoa na ndio sema lenyu ni makwata niye mabende kukilia mao kweka ewe no bije na binya kwanza ake kwa munango amukate kata okay luwa kazi ya mweusuti wakwa nundo kwetuluma na kwetuluma na junundu wake tumichu ailete kwelewa mume no kwenda na maimanda other devices nundo kuonsia ingi mailete kumanda nikenda enjoy sex you manda we manage device da siba you either no kwewa ena pate friction ya likai muomesia ni wailo manda mauta indise mwemanda mindo mata mafasli in devices ndio na hata mwazi aye tumande sita wata indi aye isuti mama already mubwano mwasubye from letters imate bese ndana ndimo nondoni ona ndena ndidi na kukula kundu kala kanini tukweta ndena ndidi nyinge uyi mama abijam yake nendo mandi stage kwitha kuile ta dormant ko ndiasia kwima utama fasilini ona no wongelo mata no imanya mume waku no kwenda no imuthengesia ya that device ni isu sawa isu niona muzeda ndio mudho ya Samantha ayeka kukwatana na siana aikwatana na mume wake nundu amama ainge me that age mendu muno na siana sio ni alawi wa mwana okaimwe ndadi osa manaeli na mami kwatona neba ya lelo tunendete
na mamye kwate ibangili 10 na mzee ijiwa maana eli na mzee ayiwa mzee ndo maundu maingi na ayiwa na nienda uke ilobi uzambukange mama uti umwange usukwe kwetu masachi na ndwivi ya mama esiana ni siake muno na kaseka ekeiwe mpepo musi na ndo na mutumia alikile kusiokewa nundo yuka sisia onakawa ningi masiaka ni mama kuwa ametuki tene nye nini lea nundu na sianisia amama amwaitwa aku na mume alame THAYU wona ingi tuse twaike iwensa ngina twa ithingai na ka kwatwa ni thingai withi akibeti nini chauma kwanza ni cha soba ni jazie ka Jesu le tanzoka yu mundu buka akwa ba miake okusia no kwea na madhina ila wina madhina indi wona madhina mathela siana SYA na ni sia kwata mbesa bena hemu besa wona mama malikose oba na yiki kwa mayo na iseuba na kokaseka yeke lataka kwatwa dithingai na kayeko obwe wangwa na kayeke wanza na ndwisi nuna ndiye litaya ndwithi aba imuno na ndwisi nundu nwendi litaya yo bumusi ndwithi anu wasite iwe alaje tubeza tuosene tuyosa tuonde ngida mwa mose maitu ayosa tuonde ayuma aluka wana ndwisi na ndwe na mahitaji muse kama lita kuelewa ni muse manye taketekela elekelu ase yangina na yina ndwe na bin na yo no kale wikata tenda utabiase ino ndo wane nanga wewa wendikiteta father tenda utabiase ndo ilo ya mbesa ila we na ini kamu kamina nicho na asilikale yase ubise scheme yeto wa pesa za uzeni na kila nikana andu maika kwe nae na kila kingine ila mzee kudhuru no ile kuyato pesa twaku ela wethi wauti alete neo yimwe kanywa ukoza tuma na lindana ukaenda ukoso ukaeta kakwota ukanyama ukaeta kakwota kasukali na tumalu ukauwe waimuka umukaya na kila kingi muse aje lo kuthukuma mando topuloti udhowoka puloti ni nani ni mando ubando tumiti withi wona mitundo tonya ukoteza ni bawana inda konda thoje puloti pai mundu teka udo ploti father tila ila ya kuwa ko ilobi ni ubanda ibokoto yana pai kendo teka enda wa ploti enda ubanda ibokoto enda ubanda maembe enda ubanda mete ya mbwao umaluti leka siloka makakuo wasie mete ya mbwao niyo ya kwa ya litaya na ukate mao kamoteka mwembeza ikeza mubuko ukalaje kakwota no ilaje kakwota yumo vu yase wambeke wakasubu bwethi awebi kama sinu na kibubu chanza no wambio kuda kasugu bando nikendo na kuwe sobe uyambwide watubeso wikala na ume obandu muka yakasama oje nuka oje nuchakala kangi pio bandu wikala na ume muka kundo kali thome nundu wona wekala musi wesite wapuda ndwekendo wethinyewa wakati ya wana ng'ombe wetueka muzoko mya ng'ombe yumi akelenge unene omundi na yoti umini ni mwaka wa 46 kubika mwaka wa 8 ni miaka ila twasoma baya sia miaka 8 jumundu ena miaka 8 ya age wanga ino mwekete THAYU nutwane na twasoma ba mswa kilunguni cha 9 na mswa wake nda wasya nundo miaka ya itu ne miaka 7 indi ulawi na binya yitu nene talame na binya no Biblia ba miaka 8 Biblia ba ya twani ya wetete ya mutwano kana ya kusiawa ezune ya usiawa mundu ulawi na binya miaka 8 na olitenene obo wa mutwano miaka 46 kubika miaka 8 miaka 8 ni miaka yana ya kusiawa we na nini alame ubija miaka yana yetha wa yuti miaka 3 ongela miaka 46 ya mutwano Yesu ni miaka 7 ya mutwano we kwa ulitenda unena ulu a miaka eno nundu beandwa ingiyu atumia inge maitu na maitu akuwa asusu mena kitai kinge muno nundu wa confusion na mena chua na mateiti kila ukuwo nichona mathima yoza mundu ndio na mbwi ukona dia kabaka kanda elea kukua ona wa baka nzwe ezu kanda we mini ndwe miaka 7 na nike ainge make ulea twekomana na mundu
ukethethia ibone mbake lakini kuome viane no ikuoneka no kutietwa mbue na be kindu ndabitwane na bambo yani yake ya mundu mukuru musowe 10 ela mutwe wako sabule miongo muonza na imwe asya ndukande kenisonoke nebithandini waku musowe 11 asya onajila ni kwa mutwe wimbwe Mbwene mubango wangai mbwene recognize lakini nundu wake tai na kibobo mbwene tayo no tayo it's a glory lakini nundu wake bobo nandu kulea kwetekela pala myaka yoyi licho kitumiwona ai andu meta wa lawyers meki ya wangobia sili hata onakeka mwana kanini either yiman shata either yiman wisdom heirs ni nzwe inzio nzauto ilea izyo sieta wanzwe sia woe tunene na kumwa itu wenda kubaka kanda tukuye mbue sia ibindani nundo pe imwe sia mauta pe ingio sia kweka ukethia wo munini lakini umeise mbue tu weta isu tuwetete mbue sia ibindani ya myaka ya Sita wa wisdom heirs na tuyasia ni wisdom age na nicho kitumiwona ama lawyer meke ya wangobia nzau kiu imaanisha ni andu mauswetwa ni uwe no manyi wisdom lakini mundu eselete myaka ezu atesi utala ambe aosa ileo akeba kakiwi akaambia kwa mutwe ile ambwe na ambwe ni wisdom heirs ni mbaraka we na Yesu ko mutu akuzo etambwe mbwe ne wathimo kwa mutu no tayo yu Yesu kuwe mamundu mewa ni ngobia yo sumbe Yesu kuwe ila we na Yesu kuwe mana usuni ngobia yo sumbe mwekie wewe umebarikiwa nondo ni ngobia ya usumbe na ngai wetu ni nukunenge andaiya kiu cha kwitha we myakani Okay, naende mwethu kiselili kana makulio moke kwesana nambani itu SMS ya ile kenda ile tano likana kanata yako ya tendo minateno mundi kuhakikisha kana ekulo yaku ina atiwa uandike ekulo yaku natuma kwa namba itu SMS ya ile kenda ile tano referend na pasa nikana yo yumwa yoni to kusi yandu maiti yao malolo sinde mazembete matwawe weme otwawe ingi muno pyu yimalike ondoni oto weta wa mutwano maumela myaka masonge otondo anguma atwa iwe walange yutika la metwano ni indi katika akiucho nde mutwano ni myaka yiba indi metwano yithi awa na thina munene alawo yuto usemba tusembe aume tutesi myakela katikati wa myake zuna taweta mwaka wa 0 to 5 mwaka wa 6 to 25 mwaka wa miongole na dhanda to 45 na mwaka wa 46 to 80 myakela zithi twenda thina muno na metwano zithi tuitile kanga miaka ya dhanda tu kubika miaka miongole na 5 isuniki ila tunaneni etwasia niyo miaka ila mundu witha akwitete ngoi na ni miaka andu mataeleana wa maunduni maingi na nila yila mental age crisis withia ona libido mabindamwe ni ya ona sex mabinda maingi andu ama yikanu kila mundu asembete ni ndo plot siana si college ningwenda kwaka ningwenda ibaloni na kemama nusembete edha yani ningwenda kwika kila mundu aende na kwa just nikenda muse wo make na nicho kibika abandu keza kwithia mundu mukai wa uma ndekindu tatabya mume ndisi yumyake edha na umie adjustment yes ilone wa andoni na yumyake no nde kwiwa ndoni ona kumya ngwande na thina ona mume ndekindu tamutabya na yumyake no na twana twambia kwikata kunene banga ona tutonyotetea mamia kazi ya mdadi dukaliko kwa mamiu na nundu ni wende na bodyguards aingi alameta wasiana siake withia ni wauma na nde kila utatabya muume wake nundu metwadi zira aisembeta kaza iliata nundu kila mundu nukwete na ibinda yu mundu ambe akone violonge onaka umaaluka noone muume noone muka nyaka nino bado mundu ndane sokwa
ona vinya na bina ba na duisi miakeni yo wambia o manda ukethia wona tubesa twako wena kabloti ona uyo na kielo tukundini duisi yuni go witha mundu mukabe myako bika ukethia ni walika kwana kaba na ni walika kumanya kuvamba kwekia ngua ni wamanya ona yuni wisonenga nenesa akaba ngonenga mundu nge wanza alite kunenga nenesa ko meka ni mundu ewa ndiki ndongulusi na nyo asa yumundu mokayu na nimo akainge medho ana ma sponsor ai na nimo imwe au meinge medho ana tosungwa tospana boys tospana ladies to slay queen nondo yu yani ena musala na ndeke ndokukiano na atwanie siana siake si college ona kakaitaba ena mbesa wanene unalikana naye ndio nwe kibeti kimwe na muumene wetiwe lakini kibeti kiwindi chosa tumwana tunini kikaiba mbesa kikakoma atu kituka uwasuti yune miaka eno ya mwaka wa 6 kufika mwaka wa 25 mwithukizira tunenda miaka yesu twenda uelewe nesa nijila mundu muka ena miaka 40 kuthiubika 55 ena miaka yesu tunenda between that miaka eda ndatu kuthiubika miaka ta 40-45 yuna miaka yesu kwambia miaka 40 ya age life begins at 40 at 40 mundu muka wa miaka 40 nemo byo ona edha mubyo ona ndeba ndo tanengane na kubika miaka 50 55 yani maanisha ndeba onange matana nyuza ambe ya unywa ndeba ndo tanengania yani maanisha ndeba ndo tanengania yu miaka nino mabinda ala maingi au ni mama de ya muno lakini mundu muka mabinda ala maingi akanele kizinga mundu muka miaka 40 kubika miaka 45 55 iwo wana kazedi katiwa ne wambe othio kama na mazokoni na mundu muka ndego aikea nundu no wizundu tona no waona kawathika ino waba ukewe nyene mafia one mafia mundu muka waita mafia akazia akazia ndisia ona na itaba nienda ikala chumwa chikimwepu kwake ona na itaba ni yake ni mwana yake na ni wisi maundu ala wailete kuikala matukwa akaseni ketha ana sei matukwa ai kaze kethiwa ni kabingwa ndungu kakita kuma lo kakosa to slay queen ni kana mekulane masindane pokondo baile yoka ndio yate ni gwo muno aume maisei lakini miaka lakini yeye eto atumiwe menuka no akama somie na mauma alama manda mbesa wethi mundu umeona mbesa na agena chao na mbesa kwanza unamukataa ni sia weno yeye kalie na je asiana siake akaingini malende madhelilwe nikikio nola wenyivyo wa kawailite kwithwa wibo ulona wetawa ibukuni ya betelo we what meye lekani ntasara ula wenyivya asia muume wake aimwita bwana yu akamokosu maikwo nundu thina waka bisi au meala mana imatene nimane sikutila kamwithe ukethia ndenda kulukulu ukethia nduetikelwa othio kome kwanza unatwa wiwi yani na wabi kama sio yandi natwa akibeti chao chawe githugumanye nenda akibeti ebutethwa na onyasia nenda iki akatuka oyikuno wenda chawe kala musi ukaisa mundo muka kalwa musi na ndendu na ndendululu na kila kenge aisia ethwa kwethugezi kwethugezi ba yiki tumugo wa ndetheka mano yazia ka ndethi undu ngwika nundu nyini katika miaka esumu kwete kunena lakini kibeti chakwa kinati cha noma kinambiye kienda kinambiye kienda onga na cha noma na yucha ndie kwikala na tumacho na tiwa na maume si ndethi tunatililwe au mwana nunatililwe mano kana ti mano ile kwetha ni mutumia ba ile lonenga muemi waka likabala ke likaba abantu bawo kono na THAYU ni mume tibu kibeti kienda kuonga kinamu kienda onga na yu akitauma wana akitaenda uma na ila kinane akitauma onga chauma
na yujato loka chikwikala na head macho yutiela myaka te weta andu komata pesa na bwana omwatipo ledo Naomi Nditheka wo Naomi when eita maume wona iweta kana ni mume ajoke betiki na wana mandani mavinda alano magwedia fana ndo atukulia ebina ila yido amathina ni myaka ye yutio wono sunu mume yube ingime na maume maingi bako hapo na watu hospitali no kiita wawe no ikono na jino reference wimanya ayinge juna alama bakanite aye maziki tambaika juti onene yu jino meki mbaika abata mume neza atika bage kamada muswi nikine ndio tika bata ke kana kiti okumupata kute kumweka ikumuma ni kudhuku nalweze we mume anaikete ongwa egwe mudhoni kana malikabo kumbe enda uma nondo nitaumwitetie muno nitomubine muno kana ino tona kwithi wanenda omwikia maume siwize kithio na thikala na mwitu yake niwese ndoza tukuta ndoza tusileikwi leo kindu kipanga kana tusibonze ndezibonza mundu nenge zibonza ndakazibonze mundu yambotiwa mateso yulu wangi Aye. Mateso bila machozi. Tukaikala buye mukanda. Tabadhali tukaikala buye mwetu yake. Yenye none kayuna matete. Nuka ba uno beba mbende jishakwa. Andeka la buta amba ije nimekwe kala pa. No yunya zibale mona. Nikukule kwa pauwe. Tumakubone wena mutwae. Mone wina bandage. Na jina kwa leta hata wekia. You ekie u. Ekie unga u. Ekie u. Yewe. Makone there. Tukisi. Ekie u oke kala pa. Nipo kala. Na ndio kan nyunyo zibale. Ayo. Mone. Never land. Kana mangolia tukisi. Never land za kwa wiki je zibale. Never land bandu yo bete leso. Tukitoka kukoza jodo leso. Yeah. Na mangolia hata kuikiwa hata. Dime mwenyu omie. Anaenda teno kiagana akaambia obezie atumia emone tena hizo ndio apepetiwe takewa mwangai hivyo ndo mbeka wewe tabani yake sufa yuko matesa na kombe kuno India Lebaland kuba toneka ndatiwe mutabya ndati na hivi yake leso na bikawe ile chaleso nondo nengwana ko one ko they know no enda ndawa uyi ndisiana tiwoze zia mima misioka basi nenda mamindi nondungi nenda mamindi nondungi nyunzi yesu ambo yumbe iko to no dia wambe ko uno endia mbuinde ndina mundu ondambia kitabu ai bana masi ukukoma no kisofa dada ai dambia nundu isiana simulazimi dia manye isiana nisize kana nati yeka kitendo nisize isiana kana neki kitendo chu very war sana tisibe siana sindu umuno na nyinyoke thia kata onake kata ndakulwa aya kata pesi ana sindu umuno na nyinyoke thia na umewelezo ngabele jana mse unda tunga ila wadhuku mandatu weba wezi hata na ndwaye muzia na ndwaye muzia support mwenye na ndwaye muzia baza zainge kambiomea idhenywa kwati baza naona zainge kuma nikuokola nani baza ndata kuona no mateli nja bantu bathibukeza zangu wa womono nani na nondo ni wesi no lazima utetewe ni lazima wikie kindu withie ni wetetea ko batoneka na ndo na kuumizia mwana wa mundu muthembo uzuno ebanga kuifuri wono thuku kila kenge chailete igwa mutumeo ni wairo thi kwa P3 by the way kwani ni witwana nengedo P3 na mina kwa P3 ithi kwa human rights akafaili kotini yaume umandhaniwe kaka ayene kwa human rights nondo eno ni damage ni deformity kaka mutumio kwa human rights mutumio kwa ndumemeze njunda bie ni nona atililwe kana anaumia pikapa nikanaweza idhi atu mama nje kanati ku advise ndo waileka metoke nondo waileka yu kwanza wina P3 waileka idha wina sigano si ateta na zone na utono waile uthi kwa human rights nikana rights si yako wananyia nine otonge wale tonge wachao mundu mukati crime na criminal ndo hapo crime kwani kome binya ningina nuna mandie makwani na moko make
Yuko human rights ndo elewa nanga mundu emutha. Haino is reverend. Ne mutha ne tabulate ya wako. Mananiwe reverend mono mgonzo akaigwa mwana nsuru na mukwatra. Ana murepia. Ima yeka noma ndene omenita bithi. Kadel badel. Ona pe makulu alokula bwa ukangalelwa. Onokazi nuna uwe na damage. Nina kitaitetea. Ndukona yiki nukite wakuitetea na muthemba. Ndukona ndia izi mbe wako ati anambita nemonenge nonge. Mwego aibu mana. Niko na izi kotini ukana anambita nemumije. Nisi no la wiboi referend makwani mebi. Mwego ya wambe ya ukitea. Yue bendi kipeti. Nalilika na mundu ume atu ya naumi wane. Nemume. Ete ngonge. Na wa atambu chama malizao selo kuzikana lake bati yaje ninguretu ya tukezie usunu bungu pe makundu ya lokula when definitely na wa kulwa ugone wone kamedo engineer mutunga wa Kenyatta National yazia ai that is too war sana criminal it's too war that is a criminal offense mundu kutorake preso akazie kionga koka sawo preso wando man situation wano preso no lakini ukadika yato ni sia maro si woma kanolika yato ni sia bwana okay na you makule mama ina kwa kwesa nambani tu SMS ile lekende litano makule ni tu usungia tisa itano si ape tukanda tekanile saa itano na ndeka nile tienda tribika saa itano na nusu tambe kusungia makule maku mwithikisa nondo na akuya muthana wa mundi twenda kumina tene nondo ende waitilafu isu siamwaki na you ende ni miaka thiba enatia lete tunanenete miaka ile tia lete ni mwaka wa miongo ina na dhanda tu wa utwae na utwani kubika mwaka wa miongo nana miaka miongo nana ni miaka liana juma bindina mena miaka liana kwanza tinafikie kibeti kiki na 130 na ndio hizo Biblia na ndio kwa nini msomo tuambo ya kadrambo weta miaka eno zito miaka yako ya na kuyumba ni kukua and die miaka yako ya na kuyumba ni kikuo na kwetela na kwete miaka yeba miaka ya miongo ena na dhanda kubika miaka miongo nana ula watu miaka 25 kana 20 ndabya yana no la watu aite miaka 25 na abja miaka 46 ya kutwana isu ni miaka miongo muonza na dhanda tu kutu nenete twaitie miaka miongo muonza kana miaka miongo nyanya kuthiubika miaka yana ya THAYU lakini ino ni miaka miongo ena na dhanda tu ya kuma watwana kubika miaka miongo nyanya ya kutwana niyo tunena tuyasya niyo ya eat and die wetelete Yesu oke kana kikukikata kikose na nila miaka muthukumi wanga inda vitio kwasya deno tanu nthini wayo niki abotoawa Yohana ni woku Joana abotoawa akatoawa kulote kwenda pala utekwenda kwa Angelikani yakado ameona characteristic ya miaka eno miaka eno ni bona mundu akwatwa ni kindu tikita high blood pressure kethe pressure yake ndilete umukomye hospitali miaka eno ni osukali withwa uchachite kisukari ukethia kibo miaka eno ndilo takomoka lea muka miaka eno ni mundu mukula siai ngania nunywe kindu nina chumwa keimandala nina ekewenza elobete musini na saisu usuwe pumesani ni miaka lita wa yathingai ni miaka ila mutabanio kuweta nita wienda wa yathingai tenone aye nusi mwana watambo eka watambo eka fana akuni nene wienda wa nesile kwende ndawai na umie kutwika na India manazo obisi odondo mekwase yo kimwi niyoneke father pe kindu kikenda na cia noko njini yenu ndo mukwamo ilie na kina na ingi na yumo na THAYU la wekalile we miaka ni ya ila miaka ni no yande ma THAYU la wekalile we miaka ino ya dhanda tukubika miongo 5 kana miaka ya miongo 5 kubika 45 wa mundu wa kwawe bisi kwa matinda akwawe
jila wakwa kindu kini jo kiservice ya mabeba walikilwe ndeni wandie kwawe wane wakanyiki angimathie wombake angimekwa yusindu ila wakwa ndo si uchokoka ukalatakana ndo kiliko isindu nicho si service ya ukambewa mundu no anaye wa kanisa ayasia ayawiwe mbake ai ukegwa ni mundu wangai ukegwa ambiya kwasya kunena sindu na ngindwa ambewa inena na alama akwiya wane kimyake su mundu itha ine na ugethia kuya ene ngania mwene father tuote ya SYA yune fantasy sito kwa kizungu fantasies ilo kwa SYA nene mundu wakwiye THAYU ukegwa raje tiama mbizita THAYU wake yu weka buleni ni eba kule dienge ndosi anena alama na nena na ithemo alama akwiye akona mamwesete nundu ndumatazie na confusion ena thingai ndewelewa aiko na yusiendo ila wa believes ya tene ila wa umete ndene wasyo yambe ya kwe service na niwo mutabania kilungu cha 12 ukunena aya asiate aya asia onalilikana mumbi waku mithenya ya wana waku nundu wa mwa mulilikana sindu ila wikala ke service na asia mithenya mithuku itaneka kwa teneka itanoka miaka ithenge ila wiasia ndina utanu ndini wayo suwa na cheni na mwai na ndata itanamba ko yake bindu you sure na mwai na ndata no money wa mundu wa ugongo ukaka kwatwa nithingai ukamukulia ngania niwe la udhamba akakuya ni la udhamba miaka ya 10 ya thela na saa hizi wimwela mbwa wa mumya bathroom Yesu cheni na kana ga ati kuya bahati kwakwa ba nga indo ai kwakwa kana wa muku ogasiana siage ikule wenu wetawo tila mwe naku tisu ya yadwa cheni kiyadela mwai na ndata na ba father nenda ukutalia papa imundu mwai onawona majepa kama utokeza kwithia mabwa alaika mutheno ndwe mundu mwai kwanza onaweke ya wangua eza we mundu mukoka kala utana malitu una ndwezi mundu wetha wese kana nweke tokwa kana twike ona ndwe ba wese batawa na ingo asia ndene wasia siumwe nono we iko ni kwasia ala asia imoma bikita that age menda mumo mwinge wangai wakwikalania na ndo asuma miaka isu nundu mayingwa laisi kwikalania na ndolonge ni miaka ya salia waba wethi ndo rusionge wazialia ola maana ya ziati anamu nikiume launti pana jelo bai nikitilege lakini omete launzo ondo munuka lakini asia no natumiwe unangesi lakini ndio nino asia P3 ndanda ile wana atumiwe na both P3 ndo tumwa onate yo mwe pole na yati andawazi ateta na ndo pele kwetha veo mayo mamundu mabwa ndo pele ndazienda waya tete na sijui iko yotonya ni mailo wailo ati ndo pele kwetha vena womo no THAYU ko thithete na indi ni wailo thi kwa human rights akathiwa ndikithia that is a criminal case ona mundu mugozi ndaeletho aye kwa yetu make aletho ambita ubingi wanikaneze kwiteta tukotetha matesi kila kingi mundu wa myake no ni wasialia ndei kwalwa ni mabendi kwalwa ni moti ne watini wazima kwalwa kundu abaluka kiwanza ne iko na mebela kwalwa moteme watema wetha mundu mukaisi asiana elambu yambe yakoka kwenda kuimba juye atinde yakoluma mundu wa kwalwa ni mekiba na malendo wa mundu ayiko yakwambia kuwa nyene boya ambuye thele nundu na lagwa ngalwa ona ndima nane vya waneba unolonge ne kwithwa na nzei ukeza hivi ya medho maikuona nesa uonoga kaukuliende wewe nuo ndio kumana nesa uimwe ati mutuko mwana aje kalangareka itatu ende mumbeye mundono we uimwe andiko yamwa itoe ne mutuko tiba muso akata ndo kwazia muthenya ula asobe ni mwasu
azobe ni moko manyumba makatetema ni moko na miomo ikavingwa nziani nene na miango ikavingwa nziani nene ni matuko lindana ukeza hivi mayu to mayu kwewe na alama viela ambe udhine ni mayo ama via mbudhine ama isa maithi wa matebo kwa uwe bindane ye ke characterized ya wane kutinde ya unywete unengetwe ndawa mundu kulea kunywa ndawa either we wa high blood pressure nudhi na the wawe wa simata juko ina mbebo ijo kulime wa miaka ino ya mbeboni na juko mbua ala kuwa ingi ni mathiketwe nundu mena andu mateu mekata mateu masobia mateu mabonethia mwaini wa nyanya wa muonsa ula wimbebo ndwiwa SYA ingi na atumia anaibetini goto thika nundu mena mbebo chambe muonsa maikuja makabona na kila kingi maikwiki wangwa sia mbebo na ndwiza jibuje ikindu na jete kindu mundu usunde kugwikwa na ndena mundu kumusobia na ndwiza ni live inda myaka esu payimu mo witha na mubea sasa yo mona maji kwa nai ona mateo musubia na nuto nyonyi wokana kama kende noko wikidara wendete na nikatonya no kala ke kala ilobi kwanza ape mujuge ya metwika meka nai kwanza kaba mutindo akwa aendie ba sasa yo no mutinda na onde majita kuisirwa nyiba na mumira yetu mutinda na mundu waji mukata okwitikela yuba ilio mundu waji kajeu onaena mbesa ndetikela itumewe ka awe ya sukani kana keki obalekia na ikekalabu lakini akasi aenda koyaya na ngemethi na mwingi wa mino muthambia manani wathe ayijuma ya kana yimea nikana wewe na noni yegebetukila keidha mbona sabuni ote unyunga kana mauta mate unyunga kienda oba kwa mauta mokosu ni miaka esu to kwasia mwithu kesia ngai yakweke miaka ino yawetwa ni SYA 35 ikwasia kuhikethi waka ukenge katikati waitu na ngai akatunenga kwikala miaka ziana ethi wanga ino kutunenga kwikala miaka ziana sabuli ulatwa asoma wasia ni miaka ya thina enenga yato manezie kutala nondo the wa miaka mwatu ya ni 70 miongo mama ni ya kuluma ni ya dhina yiwe yu mundu ateka abija miaka dhiana wei nitubi pe amwe mabikazio na matena dhina noke vya mayo moma yako kakangolie peo ila mithi na ilonde to indi inena wana akamba maitu kutika hii wenda kumanoka kwa wena miaka dhiana ata sisia au maku ala maku na miaka dhiana kiuniwa wenda maku na miaka miongo kendo kakua na kenda yu kwanze yamwe nikithia wakiuo besi sita wao James ilo siya wanasio yu kondu kwangelekanio kuya kama imatene ukethia kele tuke miaka 11 nikambeleile periods na wabeleile periods ke miaka 11 kana 10 keonania muno menopause kakabi katene na kikujako cha uku keba kubange muno na kuyangia itwisa kwithia mwitu nuno ndo sisu ye kithui na miaka 15 16 nigo kwambia periods na ndwithia usu kwanza oneo miaka 55 I know kwiwa no SYA ai you father kila kimwe kitamando mekalo kimwe te yazi engines kila kingi ni maleu na THAYU ula twikala wa kila muthenya kwangela lando eke usemba sindu ilemo mutukezia no kwithathia tenene teleu twasie maleu ala twisa kila muthenya kumilila zero jia kumilila ila wasiaiwe maleu ala mena mandini dangerous mwene witu nimituki muno kukwatwa ikanza no ikuitia ndo tenena kwangelekanya maleu atokwewa ma class ukithia andu menda mutu wa stress andu menda leu la wileta wa ndizi magwita wa class yoneka ni ma chiefs na ala makukuma ni yoneka niwese
mindo mboka mbingi la etesa wa Nairobi ito na kwitha ibandito kundu tesi bandito kuziwe njini metaoni ya kupitile kiwiki keko na yu isu yo ndenundu wono usuo ndo yona yetetu na idio ndetu isembe ya mbokela nene nilaji na healthy father ni ndiye na betela babeta wa yimitheu yimitheu ni balabenzi ya wami na yimitheu saidi mwe masiwe njima mochari mokete umelela bau na pesi kuma ibande twe bau sie twenene ndayona ona ebwende na ndo yo kulia nende nondo yimetheu nitobetelanga na titha na business yona cia utwa mimoku ilete na kuo na ila kwimakwani nano maazia nitwa yimetheu kuni tuenda site ne ya kumbari our brothers na you yimetheu pe spinach na sioniebo nzemu na siwa edukete umelela bau na umemali na maibanda muthenya moka wiyo nundu andu manema ni maleile na yue tuliu wono yamboka ya sukuma masako be careful na tima sako kwa ku ilobi na maumwe kuma itilangwa maili kwangali metuke kwacha maizembwe kalioko maizembwe kila bandu bendonyo na etuliu yethete father ndule wa attractive wa na kwa nene te twaiti ati juma lewa wona andu maiya ndisi muno igi tuyigwa kuya isio takwa andu metina indi mundu weza isio mundu weza ila isio onaika muthokoi na iyanyu nisia munda ni yasake udhonga ayobe wonyunyi sia malenge ayobe wanyunyi ile sio kumundani ile sio kumundani tu na ayobe watelele ona ula manaku ile ulodhunga weu ulanyunyi twa isaje yeta wale baba konza kikowe kila kikowe kinono kau kikowe kimoyomo chuma withi awe kwete ukio munyuka yu andwa matene mekalile mena meye na vinya nundu wa maliwesi lakini yundu esi anduma alama class you may were civilized me asiana na chips na maimaya na makuku ma meodiululuka maso na siana iyo wanasupageti na iye wanatamutamu juma liwa sumanenga ni mautuma mwana ndo ukona kelitu kemia ketatu kenondo kelitu kemia ketatu miaka na yewa ai njini kanwe yani usia kanatika aka ile bata ne kamwaita yani tunondo na nwese nitwekali wetatu mundu toima wikethi anika sukiwe keki watu endo kuomo twe kabudhu wa matume na imanele keki watu tilimenze keki watu nakajiki wakamubundu to wethi akana tika kana kanini kaima katunondo tito wako ya maleu makwananga andu maleu ala mena njemo na maleu ala me na boosters na muno modified ala modified matumbe ala tumeta ma grand nguko ila siku ne itoneto singano wa visitize yana kwa chuma kimwe ala mayu matonye singano we na siendo isitu kwa siku ya irindani je haina tutuisi you father ne tese tikita ibanga ndia na tebanga ngombe ndize teka mwanu na itutweba ndo teba television tumalilikanie kana kwedwa wimpesa tikuya ma chiefs oye tasi reverend tiwewe loko ya ito ya lazi asia umalota we teba kondo wakuta tiwe nenge tasi reverend nenge ndiye kalao kuona nyinde wa anengwenda mboka yine na dio balaba niteya womboka hii nyena tho womboka hii ngauwe kumbe mboke no balaje bandiro nesiwe nya wandie se father mabinda maingi tu advise yandu yandu alama ile kulwa umewatia ndo ya father te advise yandu palawe kala uploadini nebethe ya wabandu bautewa iko balabetika hakewu nuto naoza makunia oida kwa hivyo kashamba kebandu nuto naoza makunia otatatu ukeke ya mudhanga na mula
no libanda spinach kumekunia ndi kubikeulu kwa muka kila kwacha ukevya sikumoto na utwete ibika weo na kila kingi uyitha wi muthanga au musi ndwithi ya nubandite o ilati amboso ilati amboka musi lati amboso musi boso ni mboka nzeo muno ukawiye bau wa yato to spinach lo bandite bau sio koje uje mboso lati ya mutu mbema ili wana mututo nyakuthia yupi andu mekwikalanga miaka na methana binya no na ndo ama western majisanga ama choko asu na maenda bake thini kila kebuke yiji makavia makole atu makavia ni wambeba na wewe amundu tuwe tinga na mbemba ingi ukutapau ulokwenda uko thiwa akatapa makolokolo ele ukathiwa mutu wina makole wina binya friend ndwezi akamba twikila tenda sifted or stress tuona andu asuma western teneta atu tata imeta omela tuimanya isa tuona tatu mabuthia indi andu asu mena miyo miseo vina na nimekalania kamingi enda western no dikwethia andu ako kwethia museo na miaka yana ditete kutunetwa tabani kwenda okethia museo na miaka yana na mukwayo na mayo ondeme munyuka na no kuona nesa na ekanisani na wende na thina akakuyani na miaka yana ukazenge ni mutumio miaka yana ayo kamba mundu na miaka 70 ndo mala ona miaka beautiful ni mathalile najui kwanza ni wewe ongelela mekuka Nuwe ongela tubondi me ukunda masembete Nuwe ona miaka wivija poti ba Yo yongela kama nyusa malaleti Kaka lale wake uwa maa etela ine kaune kwa Kabongoloto Mundu ayongela kindu kita wamekoka Tile kwa tisekuwa nisi ana zito Wezi akamwana kaa miaka Ay kamwana kaa miaka meongweli Father enda tauni Alama isa amekoka Wimwithi ya kalile kamusele Ongelie mekuka na yongela kaluki kaka tubundi kamundu kawisenga kana SYA iwe oizo ke miaka 20 ukasi asyukethia tumundu titu tukuye kwanda ndwani withia tumundu titu lwatu lenangai tutezubo wangai we atunywa kunywa sikala na nineli yeme unyela mbake yake kwanza linywe kanywa ne tuma secondary ukasi sia kamundu kana SYA iwe father we ba studio usenge akuiye vyo yuke lake nge father ni kwezi expose na zindu zina radiation yolo tasiba nona atajute wasimu no yona mundu mukeke aba anondoni oyona mundu ume aweyaka mubuko keke wa muzibi bake nyunyune kana ndona mundu ikoma nayo kana ikoma akome kitandani eso na wasoma kasimu kauwe nako pe dhangu ya caution we awama bina maingi simule kaleme sani na edo ni batonye kaba ye andu ba secret edo no communication being allowed speak in radio no ndo usubi ya radiation peke ndo kingi kita wa music loud music ila imwana sito na yeye tumaitume kwenda nyumba kwamba du ga matatu maili gan matatu itena keleleosu wilika matatu no gethi ai wiwe pingala ikoleta rhythm la loud music ninki ne na sisi aini ya ingi alamedo aye pori ya miaka mingi mesta maje kalami ya mingi aini aingi ni maendete wewe ukeza kwithia bandu ba unene na normal voice wezunguzukumete wendea na affecti wako kwa toekanza nicho kutumewa aingi ona ndwe ani wawaiye wewe anganya no kwi kanoke attack aineno ke wamba ngani onde kaniande tonu wamba yu aye mone kuwa patoka ni kuwa radiation kwa utunene ingi owiolote thasia no tonyo tuma uthi mitoke angi nundu wa kwithwa matena kuthiumwa maina mwanya wa ukoma nesa nasa alama ilete kukoma angi magala lewe na mauta maingi manyama ama ikeolo
munu waike ulo sukali waike ulo no iza kwethia sindu ila meula nde ula diet mwithu kisa tunenete twaiti ati leuni wa affectiana tuinena twasi especially wona mundu abicha miaka 40 pesi ndu wailete kwambi ya kuweka ndini wa thayuni wake akatila kindu kita wakunywa soda akatilanga sindu sia mutamu sia sukali mwingi soda wena carbonated sugar akatila kuya munyu mwingi owo mwene ake control akaekoya mauta maingi ukethia we onatone mwaninda kitali eka ukaambia kwe control wana wabija miaka 40 wabija miaka 50 pesi ndu waile towe mwene kwibata etha nuenda wikale miaka mingi kingi ni ngai ila aume medho hana yo aume ngai aume ila ngai aume ile binga yuma binga mainge aingine male aume weta akabitha nundu yonazi aibu kwasa ni umama lakini mundu ume waenda kuma wona wechenje tibaya wona mauma metika ba mauna banyabe na thina enda sibitali ngai ni yambiye yana na ngai no ndi yana gwe kindu kingi ondu kingeke me auta kita kime no gwe ngai yana na nizenda usiwe tene nundu ni mituki kukwatwa ni infection kukwatwa ni cancer na ila mundu ume wapatwa muno ni muka adhinwe muno okilile kisuluti jendathu kiangalia mwakivite na mukailea na mukaivyo kakitandani chonde you spams yake zidho aibwambinga dani ikakama maluma na paivela yumasia mauma no yo yumasia mbinga yi mundu ume eonziemwe na yumba mbinga isi akwatana sia solidify ndu wa mundu mukanuko di menstrual na oko bikabandu ayoko bikiabandu ingala yumundu ume wewe abata wa myaka nino yoku ata umeti na ya makuma la solidify by bune mauma oni mambia kwebinga ni kwasia mundu ume denzi yemwe na mundu muka enzi ya ile ona eka period mundu muka enzi ya ile nzia ya mumo tiyo nzia ya osiai ko mundu mukanda affectia wa muno nubo wa isindu isu nundu mauma okwa not unless yedi wona mbange ngia isia kanedi wona mbanga ya ukoma na mundu munene wa muumesia ndesa kwedi wa muno na thina wa mauma indi mundu ume nundu nzia no yiba no yesu ila ya mauma no yumelela spams kwa wi spams sia linda sia kama siete madhina nenga yimba tunene tetwaite mwithu kesia kwa sibitali odhimwe owo tia umemeoka onakati wa makia vibrates ndizo kuza maikweta bati masiwe uno ndenda hivi yasiwe cancer actually miaka ne pe miaka ibika okeza no wile to kwenda hospitali ukachekiwa ukasiwa okimwi nundu ndondo ai amebaumwa ukasiwa cancer ukadhimwa pressure okadhimwa diabetes ukasiwa mwe waku ni sawa oibinda ni wale to kudhi hospitali notoiwa nai ando alama ita ama sia kila mwaka onotemu wau enda na muno miaka ni noti weta ni waile kwetho wina dakitali wagua wenda kliniki kila mwaka ukasiwa hali unduende kila mwaka ukathimwa ukathimwa randomly ukathimwa pio nikanoka ziwa kanabe changes iwe nikanote the nundu mwe waku ni wiki na mwe waku ndwena bana na grow week to register dini wa NHIF ukethia byo bandu beo na tubeso twaku bandu wendo kuthio hospitali ukesi akutakitheka mzamo the boss ano wewe okay ni mubya muno ende mwithukisia ni saa 5:30 ndisi reverend kana na pastor peke nukingi chatila cha kuongera nutete tenda kuminukilia bau nikatambe kosa makuli ombe watu namba ikiangithio ibinda yutiyo yotasi yani ndosa sexually we are ndosa ni kwasia yundu itonya yumulingoti ndukela atio yu ibinda ndisi byake no nda bityo nai ane wa mande wekeli tukamwike achao mutia mutia nika kokomelela abaki thuini ukethia akomeneza lakini ndeki ndo ekata kumya eno no zu kwetikala ukome wana ndeo ndu kwenda hiyo ngikoto na kubeki
kele tunika manzi wewe ingina ni musumbe mutumea ni mutumea ikukulia kotoko minokele father ndaitwa mutumea na kufadha ni kukulia mundu wita wa Daviti muthuyu na musumbe zwa na zia nanga kele tukakadhi uzunga ya muzumbe ya kwaba ni wa manzi we kele twende kamukia kiasi aina mbesa weyine manzi wa mundu kotoko minokelele bala batiele kwanza ninoni onge muzee atwano kaka bomina aye the kazi yake ndio bindu the title nditi na yeye ni wazimu kakeletu ni wazimu muzee akulwa niona document zako nondo anevie mundu muzee umwita ango wita muzee uzu ango amukudezi mu amukuli ango kwa nengwa simu na yeke wawazia nondo matuma kumajewa amukule muzee niona mabalua meba ameza ni application la change of ownership kote ketheka ndana atwaye kapeti na tiko katwaye kaika bindwe ita ne zito yako nikiona muzee next minute ndeka nisemeda amene mutumi onda ikala na enda kubindwa duzi mutumi already na siana nene na yana siana jusi kwati ku kama mundu mukakenda kwijukitia aikwa katiwe kana kilana kwa man kuto nene tobake myakeno withawa utatonya undu na tuinena kwa na una Mbaitu pe myaka ya ile tokobika o kandova kibila ukanyibo chamani no yado over sindu siaku ndwisa kwithia nundu sikaliko kwa nwo no likia ila tumita will la sindu siaku tana uma wandike utanabike ya myaka eno ya ndwe na otanu tino jute umanyandhe we na kathingai niwe na miaka ili ba na weti ya 26 manda lawyer 26 to 45 niwe ilete kweka maundu aso ukamanda lawyer akamuandikia nesa na kitaka cha kujia no leta siana mwekalende isome wene lawyer waku isaina against nikanaka lake ulea wewe nena koti kata tia wakwa anu makatema ngane ya kitheka na ngimata I reference kwa mata aideka na ngesiana iyaka ukwatelele ni tangi kitheka chaku ni tangi wetelete ukwe siana sia kuite mangane na wona ayu atumia amwe ona konza jathela no we konza na no wenda ikiasa hii mbeza sia ila zieta sia dividend akazi akaiba kabuku ndonge na ndene tunene tetwatie mwithukesia ekakona tokwikala yuluwa ndhitangu ibange nthini wa miakane yaku muthukumi wangaita wesekia neiwe jipange nundu nukwa utanapangwa izia pange vya maundu maku nesa manda chairman wa nyumba yaku manda iye maundu wete andu siana siaku wizia nesa ibinda jitanabikanu mambiye kwazia ilana una isibitali na muite zansia niona anengi ametiambea na agenda nena wanikana kala wendo unengo balaba no nenga siana ile ngine sio dhije kata ilewa newo ko mwithukisa tuinene tachuto yasia ngai na utethie ndi wabikamya kesu tungia ngai mubea ni mubea muno indi ni saa 5 ndika 34 tenda kwamba kubebarika na tambo kwata wathi umwe na indi tuisio kanika yatose mokuli magwisa nambani tu SMS ya ile kenda ile 5 na indi browe na thukumyasu mathio bamwa useta meje moteti ya shundi zewe ata ndise ata ndise weto bo wamboka kana ninanza melo umiwe kote thane lanza ba yomiwe lakini wene nizo niwe bandi amboka yake akienyeji kwa ewa to ma point nundu kwa meje moteti baikila kinu mboka we bandi abo ngina gowe ngino dhongo tu weta na sinu sia muthembo su naindi ni tuko soma naindi ni mubya bona mwithukisya kuende kitambo kwata wathi umwe na twamino kwata wathi uswindi tuisioka nikana tuose mokuli mako